ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 163 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯁꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯣꯂꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯏꯐꯨꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯎꯠꯀꯨꯝꯂꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯄꯩ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯉꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯎꯠ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤꯒ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯈꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯎꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯔꯤꯕꯅ ꯍꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯏꯇꯪ ꯊꯪꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯠ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯎꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯎꯠꯅ ꯎꯁꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡ ꯆꯠ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯈꯣ ꯂꯥꯎ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯪꯐꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯧꯅ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯤꯒꯜ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯠꯄ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯞꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯡꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯀꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯈꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯀꯥꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯄꯟꯊꯔꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯥꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ
manjunaraba mirang itu thuraba lairiba pose singa sisum thongmarang khangdraba konung asida laigadabagi sarukpuri mapalanga thoklasi adu nungi phom sana phachena lairibaduda ai khoini potharaga lairik asigi manungda kari kari yaugi haibido yenglorasilau makhoi makto hathu du thoraklani adu makhoi maraibak faba amana makhoi gi masara kari su amate tawramdi phambam sana lairiba nungna haklabaduda famlaga makhoi makto kari tawsigi kari tawgadabano kari pambai pahikat kadabano haina lairik aduda kari yaurigi haina koiti thiri pana bu khotnari amai ba toleno wari du pari adu mania taram matamdi adu ma khogjin numidangi mamsil laba matam mado oisilari mania mari tolen dusu mafung kadai wai du yare kadabno nungna sarba phom san haklaga lairi asira adu mak yare pata ab numidangi matam yauksil laba ma khoine makto sana thangna yauruk liba wai wai sing adu silang tumna hinna na ma khoine makto sem sarat adu bonga sing numidangi matam asira amai ba tolen wakal ma khangak la masil la sima sori mamangi matamda senjingi konya idu manghanna magidamakta ibado pakang mahago thawni parai setkibani adugo hauksi yai khore masingjanga sibu karam tawna mangangarge haibado madomasu ibado da aina pakong saragi ta sengnamak ibado nga ibu sanbirabadi soidana hairakanina aina karam na mangangarge haibado asum tawna mani edu tum thakraba kanda khongrai sena famlaga mama idu nongpok olaga ibado pakang mahaki mafamda thawni parai setlam nakal amarom na kamdawri tamya thal kuldani numidangi matamo silak labanina karong adusu mayum dahlaklaga kari tawgadabano tafung khangna mahagado mangola du famgalai maki nupi simla amadi masa nupi api snaduna sakhum madom da sak thongna bugida makotnari karong ado masil da swasum na soli ayya siamai bani khulak bani khaidin kari su tawbe hekngam dedako mong phamadu tawthuk yengraba siba haksang du fawlai ramdaba aduga aina pairiba sarwasina bukari pambai tawrega kanglon kaina thokraba mahumai ai kallaba thwai mirela dun pukriba sang taibang miyoy pai ti asibo taibang parasida karamna purak mangamgada masi tarai ba amanat itaw tolena do laiseram labani mangna khullasida lak pathok labani tarai na masi pumna ngamgada bani ko hangak pani ko itaw tolen nahaki matik mayai nahak na khaibo mahayasi nahak yauna aina di kaidong da khaibana te hara khazik tani aina haibasi masil da asumna solingaida thongala domdi amam marak asida musin muna kanagomba amasangi ihan hanbadi di karong adu khuyum lai oida boy ningdu mahaki manang asumang aksilga bakanda sang ibadu kana oiramdri pauthamai oiramdi pauthamai edo kiboi lakoi tawraga karong de mafamda karingwa pawm khak tamge haidana lakibani karong inaw pauthamai nangna aigi nakta lakbo karibo haining bagine numidang sida nakutta asang mai somate yaudi pauthamai na mai ba karong imanakta sangsilaga masal ni tawraga sum hairlan tada karong tada kullasi kulak oibi tada gi mafum wakat lagi haidan laklabani 혼자 다이다 하이브딜라이드는 아이 이몽농이 미워이신다고 하이독시다바니 다다 아이는 사용 공상비리 마탁대 이행박가 한다 아이 밑나하니에시는 아이엑싱 오기바니 ngal링에 마담마두다 혹시 망이 하이드는 따는 꼴티 디리바 파이티도 마가 마삭 마다옥 싹마네 마가 오이가니 하이드는 아이네 칼리 아이 코이 코이 건질라돔다 한갈한다 싹박이 맘이 암우이 아두가 니학 레이라마도 마가도 목시앙망망 아다이 와이디 리친 크라바노 강디 아두가 놈이당 오이랑이 마담 따다 가롱나 학나 파이티기 마욤디기 yum tamna laku matamdo madugi ikan kanadana makhoi sumang aduda paidigi masak sakta madu sakmani hangalanda koi sai makhoi yungi akoi du koina setlaga makhoi gin khol mayai de lei mong phamaduda yahi pagumna khotgai ga sangkhi bagumna taw madu aina usabana sing libra mitrangi lang aingon thak libra haidu ai khangsabang amti masi tamjigi haida ai hathu du lak libani ai su fanyam kuina mam sing laba matam haifit uri fawdi ai yengi sabani horel tari guma thabal mangal na farak labari ai soidana yengsari ai amuk hanjergi tada wahi kya shahiram laga pauthama yedo mayum tam amuk yam hathu tu senchira karungi masado swai law ni pauthama na tamluk iba pawdu ta abada masilda shimna shoni taibang kanglona simat akhadam olaga pangkai kai bi mawungi fatraba thawai mirela dun haksang adu sangga tawribto kangreda nongdamba 콜라시브 콜리블라이닝 타우마학다 아이는 니제르가 무시 빵토크다버시 가이동 농데야 라이닝 타우마학나 어이는좀 아이몬도 온실라가 아샤우 빠레이나라카니 마람디 아이나 타이방 강론 따리 기문ung데 강론 아마카이르가 아이나 마자루드 부킹한 기분이 강론 카이나 라이프 타부터스 토르라가 시흐바 시바 샹드 샹라가 온나이르시 아이 하우시 카리 다우시 아이기 아마땅 아이르바 밤바이 하이르가디
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯃꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯀꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯤꯁꯅꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯈꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯂꯃꯝꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ 2-3ꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯂꯪꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯒꯦ ꯇꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕꯤ ꯃꯧꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤꯅꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯣꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯇꯦꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ 2-3ꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯞ ꯇꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯞ ꯇꯤꯡꯉ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯃꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯞꯂꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡ ꯃꯤꯋꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯎꯅꯍꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄꯣ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ 2 ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯄꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝꯒꯨꯝꯂꯔꯦ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯀꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯁꯨ ꯁꯨꯡꯖꯩ ꯀꯞꯄꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯀꯥꯟꯊꯗ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯦꯜ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯪ ꯏꯁꯨ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯞ ꯅꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤꯗꯩꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯒꯤ ꯗꯣꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯠꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯊꯅ ꯆꯠꯈꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯩꯔꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠꯄꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯨꯟ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯃꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯅ ꯇꯨꯁꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯨ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯇꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯊꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ
इतई मोहने लाक्लिबसिन करी मरमगी थबक चाथोक्लुबद मदु थेंगनबदगी अई इनाक्तम चंगसिलक्लिब्रा नत्रगना तोंगान हिरम अमा लैब्रा निपी अनिमक्तुना थाइनेगी मयुमद मलियान ओहेरोई फिबम मदु लोइनमक कारोंगद सिथादन तांगी कारोंग मथा साई मकोक्ता मखुद हापी हौजिक ओइरिब फिबम असिदा onthokpanida namagisu loiringaida amamuk lamsilakli ai khulla sida maiba oina pokserubasi kari nungi kari fataba thabak mamangi mapokta taurubano haibidu yaurakadori asimna taure sitaima ai singa sengmada aina solaklagi ai samakti laknaroigi yomasida angang nubi khaktale haudu sunungaiti isinga sengba ai pujalaklagi khuzai amada kallaga nyakta ngaibiramko Karong ado para prap sangkay aduga kuzay asing ba amada ising ado pik thana kallaga mahang laisho ni son kharasho aduga nupiya ni maktuda lala to laman khummaga piraklami itay ma nakoy ni ising asi puro itay ma thaimay de sinaw ising asi maliyagi maya adu khara kathok halaga pithaw aduga makok to gina ton fawi ising asi khut khara yarga loina mag jara jara haidun ahum nan ga dabani phari itay mo wishu hanna batawro Nipiya ni magtuna ibungo khulakpa nangunga orabra ai koi hobisi aki ba sitam ura I haidin klaka si thak thang ning ngai sida aswai phawbat tinto ke haibi wa khasu kari mata laiti hekta maksalo haiba sibo ai koi ba siro haibro handa ka thengna rabadi pakatra wan thadan siga da mali bungo ai koi set pag ngamla roi karong na nok fet tawraga ai di kau itaina kari su pakat kanuda kari su kironuda mahak ado sumnagi mathi phongli haibudnida itai mo khoina mali haiba paiti adu oiram basu yai adu oiram darbar su kana khangmano kari su tawroi aina soliba kuzai yauri bi ising si yaurabanina itai mo khoida aswoya pamadi mahang ki han khangan basu lai roi dabani itai mo khoina yan pakalagadi thaje dargadi aya swai phaw thindok sari ai khoi thonga asigi wang mashumda laklu itai ba karong na mang thargani piani mak to puthorak lami phana sang na mahang na thilli thonga la du ki hentok laga yar drai tai ma masjid gi sapi kho ni piani mak tu na hibongo ai khoi si ki badi yam na ki adu bu na ha ki su simla badi angang masa du khak le hobani na sango ai khoi sa lage ko na gi isinga sai khoi ni set na pai ga da bari karong na ai tai ma Aising kuzai du lai mai da thiengna thamgunu ko karigon posek amagi mathakta thangkalaga thamgada amang ni heg haurak pada ising adu sisinaraga maya da khara pithaklaga masadu kokta gina ton faw ahumlak nan thagada bani asumna karung na khaibaga makhoidu samji khaina khri karung sumayum madum da lai nipiya ni maktu sum masada aswengam aki tu jung amati yaudana handak lagli basida akoi du kufit kafit koyeng yinglaga thaimai gi mayum tamna dum yaukri karung adu tabli nam hakna lagli basi makti yengdi yengabani paidi gi sakma na ba ama sathokli hairi badu amuk su khali ma ado hausik paiti gi yum khola du sanglaga kari tawrigi kari saphongi haibu yengu sira haidin amuk khali ado ma ki loina bi oiri bi amade masa lai yosina aki du zunga poklabari makhoi mathana le hawbari hena kiragani hairam ha ado pantharu tawdun mayum tamna lai ado angakpani ma ki mayum gi thonga yoram dai du da kanagumba ama mama idu karongi mayumda on selaga sumtring lepaga leiram ni uri karong parprap chang silai panthaba tawgi adu mahakna manak yoram daida leblam ni singmang mangkri naksiluba kanda kari su leiram ti amuk hana mahakna hoksika lakhiba lambi adom de yengluba kanda laptakna thabalgi musiro mangal thokliba marak aduda kanagumani pam khongthangaru tapna masadu tarang amada tawgi mawngda sumtring na sakhiba karong ui sathok ledana Kulla si lairak kulak masi maya kuding bakta sin matong na mahak asini yelari sathok lena masibo ay na karam na samu mayong yaga da bano masim na tawring ay da ay na lamba na bayaroy tap na ing na lagi lairik sinado da kari yaw gi habido koy titiraga ay na sanging sitaw ka da bani asim na kalaga mahak ado matil akong nagthoy si toklam laga mayum tam na dumak sangkri nakalasom na kam dawri ni piyan niya doon ising ado purak laga taymegi mafam da piri karong harik hiba dumak tawba kanda mit na kupada Maliyagi masada leng buot pangamdaba amadi wakhal taduna lekharamado mamit kadu musin muna panglamado pungpa phagri hanagi mataw kung wakhal taduna famungadu da kakhatlaga famdeng laga lagi mama da kari tawkhibano sak yamna lami hayrano wakatlami mama thaimai su masana kari su tawdaba sida harau seramni ibima ima sak thiruragi ai khoini sak sa thuknaba tawrasi
hai bi ma anu na khoi di sak sarak labra na khoi suai khoi ge si de hin sang hau hau ka bang si de sa thuk la si dana ni pi sing aduna ma hai mai ai khoi di sanarak le hai ni pi ahum adu hai rak lani asum to na mama ma sa do sak sa thuk nu ngan ta na khomlen do gun ta na bagi tamak ta sem sarami ahing gi matam di thangji lai pung tara ma khai ta sela ka matam sida nakala marom na kam dori so the gi ma yum nani so the gi matai manao do ta seng na mazaru asibo sena na bo khot na ba awa ba amdi oira bani amuk mazaru asi wakhal tana mahak asi kana gum ma ma mahak ki mana kong maya asida ngarang nganglari mahak asi bo thora ulao mayum mo maran yai da halau natra badi khudong thi ba taragani napuroi bu su sina fanglagani haidan ki han khangan ba kaya su tatna toram madu singado Sothia Mari, marking a pio river Tarugi Mafumda, Masaruna Tatanatam, Makoi ni Maksu Ahing Soibatum the Kai, sang bataring a city, Makoi ni Makto, Masarugi Famanga Duda, Fag Masama Taraga, Famakaladi, Ahing Tangsit Lavkala Sida Mazarudo, Mama I don't know Olaga. Lokrak long ni hit laga khomlen dukun talibani matama si maktadan makoi yum masi yana kha shomda kana gumba amana thongala somdage prapchen silak laga yana khama pa asida saplep kheba aduga khubak podrok haidana tarilak puraklani khubaki makhol tabada matei mana uirum tawrambado mitna sap yung mani gari mataw no haidana khanari khubak tare laga do het purakpaga ngasai makai longkrak long hit lamba mazaru ado tumlam adagi khangpre khangna masadu fallong na songkhrai aduga amuk phuk long na hawgalaga Manga the fallong song three. Aduga, Mama I do kanka makadu the facteraga, Koro Ulga Mamitaduna, Kank sit a curry lady hiding Matagom Yengli, Matamano animal to Wanganti, Masarugi Mong Mato to Yengli. Kanka makadu the Paktapak and the Yengamato. Makoi and Makuda Mama to on Silagayeni. Mammy the Santok with a Yana Khan and Yeniba, Mazaru Asina, so Tiamarita Ruida, Aduwa the Karimatanami, Manatura the Muksus Nambi, Maki Mami Asida, so take Mayum Mayai Kashida, Uri, Kanagumba Lip Graylo, Mammy the Santok Lam Yeni, Kanashu Lam Dabum Tawi, Pumnamagasi, Mazarugi Mammy Kaked Uribani, Magwakaltadi Taribani, Adu Masasida Amuk Tinet Play Pataubana, Tarang Sakum Tauribani, Chotena. Darui, Natasha Mukta Temjelo, Mauna Finest Kibatari and Nango, Aingi Matamsida, Daruina, Ita Mazaru, Ita Bukari Taurabagi, Ita Gimitaka Rikari Uke Haibani, Mazaruna, Ita, I know I Tum Jeremani, Ishasia Finga Faiwana, Wallalaga, Kankamakashi the Yang on the Kanagumba Amanakaropani, Yin Novakan Kanashulamdi, Aduga Aina, Nakoi, Mayaka Shum the Tubukanda, Kanagumba Ama, I won't put Kalaga Korapum Tawi, Tangamikupta Mankri, Pumnamagasita, I saw she lay from Kagri. Come down with a book hungry. Ita Amadi, Tahara Soti, Nakoyan in Iowa Mokta delaying bio. Aduga, I keep Puru or the Paiti of the soup. I put Amok the Sinabio. Mazaru, Makoi Anida, non Jeraga Kapi, Sotina. Mazaru, Nangakap you will Takoi the sea. How golden in Nangbo, Aduna Tauba Honadini, Adugi Sarupudisi, Warin Moib Amasabi, Yen Pamushi the Pamushi, Hey, Darui. Nata Siamukta, Pamungashi the Pamal, Masamanaga Siamta Lucy Paparias. Darina Sanksilaga, Mata Masarugi Masam with the Simbi, so Tina Tap Namasarugi Wakala do Patana Bagidamata, Mahang Way the part of Kayasu Hai. Yengusia Mazaru, Nasai Amaya Karongado, Mahaglam, Aduga Paiti of Fangadori, Mag Hayeng Tangairi, Mafumama the lady Haibu Kangi, Masidi no Midang Oirabanina, Mahagasi, Tiba the Kudong Sada Mori, Hayeng Inumita destroyed in a Fanglagani Haidon Hiram, Nangasum no Wakal later than a Lairabati, Napuro Paiti to Lak Lavakanda, a Karamapium the Oikigan, Mahawakal Nungai Kigata. Aduna Nahaksu Wakala do Patoko, Kanagumba, Tevang Palsi the Sunglay Sulay Tabamanangunda, a Koiko Gauraga, Namita Pumu the Upalaga, Nahang Kari Angaubi Amok Oiribano, Adugi Serpudisi, Pamungashi the Irientina, Nataga Tuminaro, Ha Aidi, Famangasida, Faktari Basida Domak Hipagiko, Ashuna, Sotina Tiam Notura, Mazaruado, Tumantri, Mazarugi Manakta. Taruya the Sodom Kiki, Matam di Kango Manati, Ahing Sabuki Matam, Pung Barogi Pung Sadu Yoksilagan, Nakalamarom Nakarongi Magimani, Karongo Lyric, Matang Mahang, half fucking a tire, Adu Mamai Tanga, Mahang Lyric Amakak Tinari, Lyric Asimamangi Matam the Mahang Kayarak Bakaba, Kayarak Hanjin Yen Krab Lyric Amakabi, Lyric Asimami.
tarang marang haidun iba lairik amani lairik adu mahang na phak na yenglo bakanda mahang na pamliba kanglon kai na thokraba phatraba thawai mire la sibulla laksin ngamgada bagi mahai ama yawram gani haidun mami u phangbuda mahang adu harau seram yawre haidun sabsana khangbudi nati masih ini ngasai di tiri besi hausit phawai sa si khawang nara arang khorang basi pum na phasi laga lairik asibu tirakpa hausit ki phanglari ai harau gi ban khai le ki de haing ina metadi ai soi na maki pai di tiba phang mangam laga akanadi ai sak laman lori ai sak si ang ta sat uki harau ta yamaga loina tunu mahak ta sakum na sang ga sak ta upe na sathuli aduga amuk sang laga tarang marang hairi ba lairik ado mahang hak laga pa ba khawr lairik adugi ahan ba sena amadi tang khai suba saruk adu faw mahak na mamangi matam da hanjin jin pa khra ba mahang na pa ki ba sing adu di amuk hane yeng nu di mahang na pa khi ba makha adu faktu daga hausin jeng ba kanda ihan han ba malayam tebang pangi kanglon haidin iba amakhak yaram madugi makha tabada iriba sing ado mathang pa ba horak lang masiga hair sibo malayam tebang pala sigi kanglon taruk lairam adubu tebang sebi mapu mahakna kanglon taruk asigi mathakta maram mama laibana kanglon tarit suan bu oina kanglon ang hapsin khiban kariguma tebang miwo iba mana kanglon tarit asi kanglon amakai bang ngambata arabadi mahak ado tebang miwo ilapigi tongan ba tumtin shat pa miwo amasin hai bari mahak asi khoyum lai kyana su mahak asi bu yeng thirakan mahak yeng na no mugi masing yam lakan mahak na lairi ba mafam aduda yek na ba loi ama loi ringai da ama thaudok mathang manau nai na mahak mafam da awa khoi jong lang lakan kok thong na kani awa bana mahak asi tom thel ngan mami sak ama oi bani na lai fata ba kyana su mahak asi matam pum na makti yeng singan mahak akoi ba nak na ba lai ba miyoi singna mahak mateng mathau tarakan matam ayamada mahak simayum da laibada sarang narakani asumna hausik mahak oiba sigi maram manana lairik asida bayek sim iramna ai masigo masi parga hena kok sana marina masigi sena asi am kang lagi mathangi sena da amuk asum iramna kanglon kaiba haidan irek lagi kanglon kaiba hairi badu ki makhade laiba sing mathang pa ba horak lam yamna sang ibanati wai paring mga turuk kak iraga sena amada adumak loisin malairik masama kak taibang miyoy balaktagi miyoy ba amana khuzil khunan thok kanglon amakari gum kai ru ta arabadi mahaki mathakta kanglon kai ra badu gum laba mahu mayai kallaba thwai mi re lama khakna yeng silak ba hai bi simasana ta mangon makta yeng silak rabasu mahaki akoi bi nak na badalai ba miyoy amada soi den yeng silakani masimadi taibang siba mapu mahak na kanglon tarit na sibu sima matam na yaw kraba kakpa yadra ba adugum labalik lam amakak asum na karong na wahi singa sa pabad mahak na tusong kiba kangaudi matangi senado amuk kang laga parka matam da sena asid yawram dimsi atay kare sunati kanglon kay na tuwa kraba thawai mire lamabu karam na samu mayong yagan hai na mayik sing iragalay madu het hengabad amay ba karong ado haraw na luton sat kay mahang nga saigi tiri basi masi soy din oiragani hayin haraw sarili madu oy batara bati makhasid ka yawri hay bato ay yengari taibang mapu mahang na siyem niba kanglon tarit asibu kawai no taibang mapu mahang na laksin mangam na thokra ba thawai mi ladati asuki matik laksin mada awaba amari oigani maku samu mayong yagi hayra bati nahaki na sada matik mayay amadi siyen batay isam samna hayra bata amay ba oira basu amay silon sa pagkwagi makog amay pukok am oy kitabana masina trabasu nahaki nasada poglak patagi matik mayay yawr ba miyoy ba am oy kitabani masigi mayay singi suni yawr ba miyoy adutana mayok nabang ngambani mayok nabang ngambatan atana kanglon kaya thokra ba thawai mireladu laksin mangambani wai paringa si hayraga loisin kre masi hek paro berigi amay ba karong da to sungki ba kangaudi mahag asi amay ba marak amay puk maksunati aduga mahag asi puglak parigi matik maya yaw na puglak kiba sunati makuk adu pay lairik adu makut tagi taaki ba kangaudi has kaya na tau ko tabasibo ay na mataw karam na masibo sa mo yung yabang ng mga dabaw tok tabat ni handak apok asi magidi namay silon sa basum na tagi ishana karatijan kotsan madig lairik pa madig hay sabay aduga
aduga amay ba pukong natraba di ngamlo ni khairiba adu khakta sunat na puglak pada matik maya yawra miyoy na ngamgani suhay ay na tawri ba pum nam ari matara gani isibu hinglo bagi karibu kanaro gani ay na kulak pa mo oira gamat masibu laksin ngamloy da oira di kangun kai na tulak kiba fatra balaya sige masijang at haoy ni kulla sida lay miyama sibo noma nomogi ay na pizza baga pangkak oira gani ay na kulla sida lay bagi kari kanaro gani makok adu faklang adu tok tok hay na susan jay karong adu kana ni mahak na suri ba do adu gumlo ba tong tong law bagi konjal tarak adu kumlen kun tanro lay ba simla do afing afay oin hawalak lami maki ni pa do na faglang adu da suselag lay ramadu uda magado to sungani kangprek kangani parparap chen silay suseli ba mahaki mapuroy ba mahang na kamdok say karino nahang na tawri ba sibo karino nahang na saylarik pa gani hayo ni lehawraga hawsik tada nakok asibo tugay sarage hay bagi matagum kallab layrang nakhara faglang asida susinjari ba sibo masum na taw hong na bara hay ba ni karong ado sor sang na sound holi ay hinglo bagi kanadri simla hausik oy ba kulla sigi masibo ay na samu mayong yaba sungam laroy samu mayong yaba ngamloy da boy batara badi ay ni hinglo bagi taybang pala sida kari ba kanaro gani ay sijak hibana saruk sa mehena pai ay ni sijak ragi ay bu kham lagano amo ka sumako odu da tong tong hay na susinjay asum na matay manawan niya sinilay di piwa masida pamung adu da long ni hip ibi masanu pi apis na adu fuglaw na hawalak lang mama gi matam na masanu pi apis na si lai gi nung sin amandi dumak lai bani nahan makhay di mahaki mapa karong asina namsin na sapung lagta na bakay na tamdami adu pong asidi masanu pi apis na si pamung adu da congress na famlaga mamit adu ngorong khalaga makul ani maktud sa koy satik tambagi mong da tawrak lang masil adu su laksin mangamdaba wahay kaya na paring sana hay matay manaw ani maktud sa lepi makok faklang da sujela ba karong adu sulepi simla adu sumangairi masa adu diyeng pani ngak pana kham thing kai masa nu pi apis na sina tawram li mo ngado karong adu fuklaw na hawgalai ma ki matha saramba awa sena khangam pum na mak tu kok laga masa adu gi manak tam sang silak lam ibema ibagi ibema pisna isabu kai dawrage ni piglibis ana zagoy kutik tam namit ngorong khalaga tawri ba matawasi bukarino simla selo khojule khamodo muke tharo na sanu pia sima sasi kaino matawri simla do paraprap sati khojule khamang yalga phaglang na tham khibado koiti thirak lami karong na mamangi matam na mahang masanu bi phajilaga tham khibado yadri amuk nong sapong li haibido mikup asimak de khangli simla su thiba yaba thibani adubu khoyum mapu mahang asuna toklo haiduna tam khromali khojule khamang yana na tham khibado mikup asimak de thiba hektamak phangdi kad ang paraprap sensilei khojule kham thiba phangri haidra mapuro yo wak dari karong na tumin na layo hay maki no pidi ingit tawri masano pia pisna sin jagoy kutek tam na masil na murom soli bidu karino hay na mahak adu ta na bagida makta laksi na bagida makta kan no na yamay ba karong ado mana tanggal laga tul na ngangi bidu amay ba karong na hara khajik ti laksi na ngamli laksi na ngamli maak sulay oy ba layrun tilon aya mana di khangri na ngam igwa adu laksi na ngamli oh kanglon kai la thokraba fatraba thawai mire la sip amat toy ne laksin ngamgada ba pambai hairaga di ai gi sana pia sinidana ko ai na ngambagi ai pangal gi wangma de laikri di sana pia sin hauksik ngamlaga malim taibang pala si de kanglon kai na thokraba fatraba thawai miril haibis asuki mati kan kraba thawai miril ngakten khulla si de leiba miya masigi marti isana pia si khakten ngamgani adoi batara badi mahang hairiba sibo aing sabuki matam ahin nung yai matam da ngasirigi tharaga numit humni subada thawai mirela sip satheng nagadab lantheng nagadab samdai nagadab ni haida masila sida hairari wai kya si mahaki masila soling ni masanu piyado amuk bom launa turga famu oduda krok na ko kai tumbai simla madi karong ado mami do faini yang nabani masanu pina hojik taw khriba sibo kari mataw no haida ma khoyni khannari karong na simla hojik taw khriba do nak thoi na pakatlu no aina ahing supa thiba yaba thirabada pambai phangrabado hausikina sanu pi pisuk pik libasina ma ki oiba lai si saphong lagai ngonda aingonde likulla du taknari hausik amata ngai ba pambai di paiti bu thiba ngamgada ba amari taibang kanglon kai na thokraba phatraba lai asibo laksin mangamgada bari ai khoini amata ngai ba isanu pi apis na asi mahang oirgani mahang natana taibang kanana ngamgada ba laiti asumna
karong na makinupi simla da su hayram adu bu simla du di pakat sari bani masa nupi asina bu karam na samo yung yaga da bani pitru pitli ba kari su khangje dra ba anga asina bu adu bu karong numit humni gi manung da soi na masa nupi asina samo yung yan gi mi hayra simla gi mafam da hayra ba mama oi bi simla su kap sa bana tan thing mang amjari ahing gi mata masida nakala marom na kamdaw ama iba tole na madi mahaki manak ta lady ba mani edo ahing gi baro gi pungja yauksil da mata masi phawba komlin tung hun ta da kai ngasari tole na pari ba wari edo atumak tari khadang metan mani edo oirum tawraga wari edo su phachena phajkhala ka matang mana adu da una khara amasi khomjilaga mai thari bani makhoi ni makto mai ngala du da pari bani tole na lairik adu gi wari yum bathang parak laba kanda hawjikti mikok mirial pung mayol sida bado pakhang sare pharak pagi matang adu yok silak labani mahang na pakhang sare pharak laba matam adu fawba yai khurim singjang adu magi khusu singjang oin adu mak loina rami haida lairik asigi matang asibuk yauri tole na du sari pa adu wara mali lairik adu gi sena adu khumjilli adu ga mani da handing ai tauri basi engoni ibungo mani maring bala du paigan nomi mani adu khangpre khangmani ai wakhal tari tolena ibungo mania mon thok mani de kona hakse tumning labrane se nung na pham sana lei basida na khomlen tun talaro ai di tum khiroi nge hak lai khigi ai na kari gum khara yenga da balai asumna amai ba tolena ngasari oirum sarum tauri ba mani edo phasena tumpham sembiraga mahak nung na paring san phamam sari hak laglai baduda tuman khri aduga mahak na mai manak aduda mai duda munne englaga wakhal mon khalli mahak na ahing thenglaba matama sid khalli basi mahaki mayum dale hauri mama pa mahaki nupi amadi masa pik liba laing madugi wakhal ni khalli do isanu pa pi sak laing amaduna yum maduda kari ru ngak sen ngam gada aina salam dai matam dai khoi nong sup sing sangi lok sa badonda mi fatra ba fari adugi thawai mirial do fatra ba laina kudum sendum hewri baduna ai khoi sana khulla du kari su khudong thi ba thoklam drabadi fagani de ko sola ba pan thawa ma de sola bi ma aduna ai khoi gi damak khan de kaya da wa jari ba masa aina sakhi ba wasa ka sibu kai na bagi damak ta mahang na su salaning da khong sala simai pak po ira u asoi ngam yaw dun lain thoksna mi hi mahaki mafamda amuk han halatuna khubam yada sangjan duna kurum jaba ngam jaba oira u khaina pan thok saka mahak na su ai ngonda hai bi rakhi bani ko phare dudi matam se thangjirakni isa su waragan hayeng inumita tawgada ba thok su yam na lairagani tum na ba tawragi aisu nung na haklaga laiba pham sana laiba sigi matakta hek tamak sang na tingthok lagi makhoi ni lairiba hakiga phomam sariba nung lairiba sigi manak aduai duda makhwang mapari udabi masak mataw na sangkholabi masu kaya gi fizol na laiteng kok ta kajing la upi nipi ado masilda fajraba nung siraba konjel de isai ngang na amai ba tolen tum liba sibu hawt na bagi damakta mang hotnaram ngayak tani matungda tumlamba amai ba tolendo mamit adu singakli aduga tarak liba konjel do mai kai karom dagin haidna mahagado akoi ba du de yeng ba horklan asuma sim yeng lakpada mahang uri makhwang mapari yawdabi masuma mel fizo yana lai tieng ri kok ta kajing lai upi fajara binu piyado madu ubada mahagado masilda asumna sholi hadai waidi ang phogsilak ibanu pino masibo masi ai khongol lida ba yada mahang na ingon kari gumba amadi tatna takli mahak asi laibana ay mafamasi so tado ko dapat tanba am yawi mamusing mahak asi kanano kari maram gida makaya si toy na mahak na hulam toy na kaubugum na ay ngonda midyeng tamli bano khay basi khang jiba makay mafamasi ay tado kraroy da asum na kalaga amay ba tole nung mantakpe hiklam maday fuk lang hawalaglag adugo nupi adugi manak tam na mahak do siyang silay nipi ado amay ba tole na sing yeng naga tapna sumak laktoki Saura ba kunung si maning tang masomda makhwang yaw du ni piado makhwang ba du langtit langlag paisen kri amai ba tolin si yam na thuni yang sian silak asumak sian silak pakanda thawli mo simo sirab mangala du ni piado na laptat na kunung si nong su sana thonga domda lepaga lai ribu uri madu ubad amai ba tolin sor sang holi mafung khar lak na silak pa siya hingi matamda mahaga du khara makhai di wari masilda so asun soli masi lai misi hamuk tang di ay khudum san mangam labari kaya gi matik ngai ka dapat mahang na tatna ya si kai hauri basi na kari marang ni khai do masi khang na basung ya da
ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ-ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯀꯤ ꯁꯥꯟꯅꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯕꯗ ꯐꯤꯖꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯡꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯎ꯫ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥꯟꯖꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯣꯗ ꯃꯥꯟꯖꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯀꯥꯏꯅ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯛꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯋꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯅ ꯃꯜꯂꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯅ ꯇꯤꯟꯁꯤ ꯇꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯩꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯊꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯔꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯝꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯏꯗꯤ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯃꯣꯏ ꯊꯪꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯟꯗ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯁꯨꯡꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯍꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯛꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯕꯠ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯏ ꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯕꯨꯛꯁꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯛꯊꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯛꯆꯠꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯪꯁꯔꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯠꯄꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯦꯠꯆꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯇꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯇꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯌꯥꯝꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ
Nahangna kari mateng aigidamak pangbigadoribano. Nahangna pangma ngamlabadi pangbiro. Yai khurema singjang adu matau karamna aina mangangadabano. Hairo, ai targe hairo. Laisilemi thawai miriladuna. Hairege tajau. Ai khakna khangbani. Nahangna ibudo pakang mahaki mafamda. Thauni pare setna yai khurema singjang asikaramna mangangadabano hairo nijarurabasu. Ibudo mahangna aingondabu wahangno. Aingondabu pahongo haidna soina hairakani. Maram madunani aina nahakpasu. Nangona taki haidna ngairaga lairiba. Nahangna tarai yai khurema singjang ado manghanbadi oithokloi. Miram lena sida nahakna. Yai khurema singjang ado manghan mangamgadabanati. Lairam lena satlaga manghanbasu oithoktabani. Amai batolena. Miram lena si manghanba oithoktaba. Aduga khoyum lairam lena su satlaga manghanba oithoktaba. Adudi karama mafamda yai khurema singjang da puraga aina mang takangadabano haibido. Nahangna aingonda hairo. Laisi lembigi thawai miriladuna. Hairege taro. Miramlen amadi lairamlen anigi taina wada laiba itaina fam aduda nahangni yai khorema singjang asi pairaga laimai tarilak yan gadapani nahangni tarilak hit yan mangamba tarabadi yai khorema singjang mahaki mayado loina makiem kikani laimai tagatin kikani mayado ko kelabadi singjang adugi matik mayai adu mangkragani matik mayai mangkrabadi mitna kuppada nahaki khutta paira mayai khorema singjang adu tangoi tan on kragani mangkragani Masin manghan gadabani. Adubo ay na hairibasina taray hairagi wani. Nahang na mataw karam na mafamadu tamnat sa kadaba. Amari koyumla ibudo kauru mahaki mafundagi. Nahang yay kurema singjang asukaram na ni gadabano hairido. Madu madi taray dabani. Ipatong na nahang na madu madi samumayong yajero. Ay na sumateng pangbiroy. Wahay kaya si harigat huway mirialdo. Hutlay tuga among mangay. Amay batulay na do. Masyado tulusong mani. Hawsi tahiram di buwado mahak ningsing jaraga. Mani na itong magalay hawri ba nakaladonda. Kung layto na mahak adula amni. Masyado sumurum sori. Ay nakaluri ba siga? Ibudo tangsing amari. Ibudo kaubro makwayanina. Yay kurema singjang do ay gikulta sinabira kadrani. Sinarak loy haydana. Hawsi kilay siliyambigi thaway mirialdo na ayngon na makawtong na hayram di ba? Oy sinarak labasu taray na sinarak loy haybay. Laywag iyang mataaman nila. Hayang inumit tadi. Sana ko nung asi tatok lamlaga. Kaubro singisingkong may kay tamdabaya adam ni mafumasi dagi diyam na sangi adu oy batara basupan tabatawag na kaubro singkong yawdi fawdi. Ayang komentungan tan batan basada ba. Mafumadu yaw na sa tabaya adabadi. Yay tari asim mangan baloy di ngay da ipun siya si kiyan kiban hang duri berkang diri tawdi basi. Ontok panida ko amay batolin nang ipun siya si. Awa ba na paring sana lay ba? Aduh. Hawsi kasi nung alakad ba kung zari ko sila trabamari. Ay siyong mahak to oy rabasi komlet tong huntan kiki. Asyong nahayag amay batolin nung nakak to na tamli ba pampamlang aduda. Nung hip taraga mahak adu komlet tong huntan kirang.